Bom o ardal lom, Crymych, parth, brych a rhych, dyma Dom. Os chi'n ddu neu gwyn, chi'n ffrind i Dom. Os ych chi'n felyn neu'n goch, ych chi'n ffrind i Dom hefyd. Dom. Wel, licen i ofyn yn gynta, a'r cwestiwn gynta sydd ei ofyn i chi yw beth yw thema eich pwnc eleni? Dim pwnc? Fel Clash? Na, pwnc Sex as in Pistols. beth ych chi'n barod, beth ych chi eisiau siarad am? O, pwnc. Duw cariad yw. Wel, ga i ofyn cwestiwn bach arall i chi? Yym, personol nawr, sawl blwyddyn i chi 'di bod wrthi? Wel, dechreuais i... Beth oedd e? Wel, ti'n dechrau amser ti biti 13 yn wyt ti? Ie, ie. So... Pobl yn galw hi'n fitch, so'n becso shit am beth. Be chi? Oce, ie, reit. Ni wedi bod yn gweld eich gwynebau chi, ac chi'n edrych yn fan go broffesiynol, mae rhaid i mi weud, gyda Ie. gwallt hir, y gwallt frizzy, a'r boi hyn ar ochr chwith. Ond dwi eisiau gwybod beth yw, beth ych chi fel gytre? I mean... Na, na, sori. Oh, God. Oh, anyway, Na, roedd, right, roedd oh. Sean, roedd Sean yn gweud godro, a roedd e'n eisiau gwybod i chi'n ffermwyr adre. Mae'n artist. Wel, dwi yn neud yn rhan amser. Troi, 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 troi! Cymaid, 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 cymaid. Ie, na fe. Wel, ti'n gwbod, dwi'n dod gatre o gwaith bob dydd o'r council. Ie. A mae dad yn gofyn i fi gatre. Mas i godro, sydd ei Drech o gloch. Dim amser i gael swper. Wel, swn i'n swn i'n cael... Iawn, beth chi'n licio i ginio? Be ni'n cael ei ginio? Ie. Wel, i ni'n cael good breakfast am 7 o'clock in the morning. Good English breakfast. A ma' hwnna'n cadw ni fynd ysbyty wythnos neu ddau. English, Pob bore. English breakfast. Wel, gwed ni'n cael, ni'n cael byti three English breakfasts. Ie, y mis. sôn am eich brecwast chi, chi chi'n hoffi chwarae rygbi? Ti bob bore o hyd at ore ac yn fel clai. Master Sally drws nesa sy'n staco shelves a bwyta malfa Anghenfil clai. Anghenfil clai. Shwt mae, shwt mae, ti bron yn 36. Iaith a sîn roc Gymraeg. Oh. I mean, allwn ni droi at Dic. Nawr, Dic, nawr wyt ti, dwi'n clywed a wedi wneud ymchwil, um, yn, ar hyn o bryd yn, yn um, beth maen nhw'n galw yn dysgu i raddau, ond eto'n gwybod yr iaith yn hyblyg ac yn rhyddfaddol. Felly, ody'r rhwydraeth yn y gymfaredd sydd o ddildrwydd ac o fardrwydd hun gynhaliol yn bwysig i ti? Wyt ti'n cofio bugeiliad noeth? Dwi'n ofni bod y fach yn nervous. Ti'n gwbod? Dic yw'r un. Well, I'll ask him in English then, is it? Da, so chi wedi bod yn yr Alban de? Do, wnaethon ni taith yn yr Alban tua 3 mlynedd yn ôl. Oedd e'n reit... Oedd e'n reit Ddiddorol. Reit llwyddiannus hefyd. Ie, Gwedwch mwy, pidwch stopio, cadwch fynd. Wel, wnaethon ni teithio rownd yr Alban. Mae wnaethon ni nôl i Gymru. Wnaethoch chi just... A cwpl o'r... Ie, gwyliau, amser gwyliau. Cwpl o'r Oh. straeon rock and roll sydd â ni o hwnna. Ie, o, ie. Ie, wel, dwi'n clywed un. Ie. O'n i yn... Ie, wel, ie, O, llefydd ie, mwy, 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 Wel, o'n mwy. i- Rhowch mwy i ni. Ie, rhowch O'n mwy. i yn y fan, ife? O'n i yn y, yn y fan teithio. Ie, draw fan go. So, sydd â ni, mae still yn mynd. Ydy. Dodge Glass. Ie. O'r. Dodge. Dodge. Rodge the Dodge yn gael. Beth power? O'n i o'n i'n Beth neud e. power e? Ti'n clean ra? A Na. oedd yym, oedd Rhodri gyda'i gear stick e, a oedd e- oedd e'n treial pwsio mewn i third. Ie. A fe... Oh, Hey, dim lot. Serious? Ar clutch ar... A wedyn slipodd y clutch. Oh, dew, dew. Yn brilliant. Oh. Oh.